Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu asina deklarasaun ho família husi traballadores na'in-26 ne'ebé atu bá servisu iha Austrália. Traballadór na'in-26 ho família asina deklarasaun ho Sekretáriu Estadu Formasaun Polítika Profisionál Empregu, hanesan komitmentu ida ba traballadór sira hodi servisu ho di'ak iha Austrália. Traballadór sira-ne'e mai husi traballadór tuan sira ne'ebé durante ne'e fila mai Timor tanba pandemia COVID-19. Serimónia asina deklarasaun entre família traballadores ho SEFOPE hala'o iha salaun Diresaun Nasionál Empregu Esteriór Becora, Dili, segunda semana ne'e. Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál Empregu SEFOPE, Alarico do Rosário hateten, traballadór sira ne'ebé hetan tan oportunidade atu fila fali servisu iha Austrália tenke kumpre nafatin dixiplina no sistema servisu. Atividade sira ohin ne'e, liuliu sira ne'ebé mak atu bá, sira tenke ser halo akordu, asina hamutuk ho SEFOPE, ligasaun ho programa ida ne'ebé mak sira bá labele halai ilegál, hanesan daudaun, kolega sira balu halai, ida-ne'e mak ita hanesan fó hanoin, hameno de'it ba sira, para sei hanoin hadomi Timor, hadomi família, ba lalika halo asneiras tun sa'e, tanba kuandu hetan ona problema, iha di'ak iha aat mós. Ida di'ak ne'e kala sira hetan osan, maibé aat ne'e mós sira labele hasoru família, feen oan terus, la'en ho oan terus, ida-ne'e mak buat ida-ne'e labele akontese ba sira. Traballadór Cirilo Guilherme Ximenes sente kontente hetan fila fali oportunidade hodi fila fali ba servisu iha Austrália. Loron ohin ne'e kontente tanba ami hein de'it loron para atu bele bá ona Austrália. Tanba ne'e maka sentimentu ba ami ohin ne'e orgullu tanba iha Sekretáriu Estadu mós bele mai ne'e. I diretór mós ko'alia barak liuliu kona-ba servisu Austrália. Entaun ami kontente tebes. Traballadór na'in-26 ne'e sei arranka ba Austrália loron 16 fulan Fevereiru tinan ne'e hamutuk feto lima no mane 21. Traballadór sira sei servisu iha kompañia Atco, Touch Garden no Burlington. Reportajen Germandina Xavier, Juliana Ranahi, Televizaun Timor Post.